Tadım zamanı. Deneyen herkese şifa olsun. Merhaba sevgili takipçilerim. Bir önceki videomda bahsetmiştim sizlere. Bağışıklığı güçlendiren, kronik öksürüğü kesen, taze zencefilli, limonlu, karanfilli kış çayı yapacağım diye. Tarifimize geçelim isterseniz. Çok kolay, içimi hoş, yumuşak bir tarif. Öksürüğünüz varsa, eğer kronik geçmeyen öksürüğünüz varsa hemen taze zencefilimizi alıyoruz, soyup dilimliyoruz. Kaynamış olan suyumuza bırakıyoruz. Suyumuzu daha önce kaynattım. Sizin görmeniz için, görebilmeniz için cam sürahimde, cam çaydanlığımda daha doğrusu yapıyorum. Hemen limon dilimlerimizi de atıyoruz. Dileyen, seven birkaç tane karanfil atabilir. Karanfilin özelliği mikropları öldürmektir biliyorsunuz. Atarsanız gribal enfeksiyondan ya da öksürüğünüzden kısa sürede kurtulabilirsiniz diyorum. Bir 10-15 dakika kadar demlenme süresi var çayımızın. Bu şekilde daha sonra bardağımıza koyarak tüketebiliyoruz. Ancak kan sulandırıcı ilaç kullananlar lütfen doktoruna danışarak kullansın. Taze zencefili, zerdeçal gibi bitkisel içecekleri ya da bitkileri. Hepinizi seviyorum. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.